Croeso i artisoniaeth.com. Os, fel fi, ydych chi wedi bod yn obsessed efo Masters of None yn ddiweddar, ydych chi'n mynd i ddallt pam wsos yma dyn ni'n neud pasta. Oes gynnon ni ydi blawd, wya a egg yolks. Os dyn ni'n cymryd yr percentages o ddŵr mewn yolk a mewn wy a wneud y maths dipyn bach. In theory, fysa mix 39 gram o ddŵr a 100 gram o blawd efo'r un consistency a fysa yr mix yma fo wya. Wel, dwi'n newid cwtio canranna dŵr yn toes fi i chi. Felly, mae'n sort of awgrymu i chi bod fi ddim y kind of person sy'n mynd i just taflu blawd fi gyd ar y bwr. Ond, mwyn style points. Pawb yn hapus wan. Pawb yn gwybod bod fi'n neud pasta cos bod fi wedi neud mes ar y bwr. Anyway, dyna ddim blawd ar ôl ar y bwr unwaith wedi gorffan a gai ddechrau nidio y toes ni ddim wedi ffurfio. Wan, o ran nidio, yr rheswm da ni'n neud hyn, wel, yr rheswm yn y 9th ganrif ar 10 i neud o, oedd adeiladu cryfder yn y toes. Ond fel pobl o'r 11th ganrif ar 20, da ni hefyd efo amser i wylio fideos ar sut i wneud pasta o scratch. Hynna'n awgrymu i fi bod gennym ni bach mwy o amser yn dwylo na'r ogiad nôl yn y 9th ganrif ar 10. Oedd o'n neud bob ddim efo llaw. So, wneud amser wneud be fedrwch chi ddim wneud yn reit da. Awr am bach i allu ar y cwmtar. Just rhag o'n bod chi'n mynd gwylio fi, dyma side by side comparison gwyddonol iawn. Ydych chi'n gweld, mae'r un gath ddim rest i stryglo dipyn bach yn mynd drwy'r pasta machine. Ar y llaw arall, mae'r un di gael rest i pasio swad, ddim problem, a gennych chi pasta sheets smooth a cry. Iawn ta, ar ddiwedd y awr na, gymwch y toes, torrwch o fyny fewn i manageable chunks a dechreuwch fwydo fo trwy y machine. Wan ta, mae'r broses yma yn dipyn bach mwy comleth na y broses o just waldio fo efo'ch dwrna. So, grandwch ar y sciences yma wan. So wan, da ni am wneud broses laminaiddio. So meddyliwch am y pasta wan fel un haen gluten. Da ni'n pasio fo trwy'r machine ar un setting. A wedyn plygu fo ar ei hun. A plygu fo ar un eto. Fel un mae gennym ni 3 haen. Troi o 90 gradd. Trwy basio fo'n trwy'r machine eto, mae'r hynna yma yn dod mor agos at ei gilydd nes bod na rym ar lefel y moleculau eu hunan yn tynnu y hynau pasta at ei gilydd. Os ydych chi eisiau'r term go iawn amdano fo, googlwch disulfide bridges, pobl sy'n wir yn ceirio am hyn, ond i bawb arall. Gewch chi symud y dial wedyn a dod ar rollers un notch yn agosach at ei gilydd, nid yn rollers yn bach tyneuach. A chi jyst dal i neu hyn yn ailadrodd y broses. Ta, 3 neu 4 o weithio ar 3 neu 4 o notches gwahanol. Hwn di'r cam sy'n neud y gwahaniaeth rhwng pasta adra, pasta shop a pasta restaurant. Hwn di pasta restaurant. Hwn di'r biz. Os ydych chi'n gwylio fi, just sbiwch lan, mae gennym ni side by side arall heddiw. 2 enghraifft mewn un fideo. A ydych chi weld pa wahaniaeth mae bob proses yn mynd i wneud i'r pasta yma. Dyn ni wedi gorffen laminaiddio wan o'r blydi diwadd. Amser wan am y bit haws yn y byd. Just roliwch o allan tan dych chi ar y thickness dych chi eisiau. Dwi'n cael tua notch 7 yn dechrau ddim chi. Mae'n reit denna, ond diolch i'r laminaiddio yna gyd. Mae'n stretcho allan fatha breuddwyd, dim problem. Digon o sioe. Sydd ar ôl hynna, mae'n barod i fynd trwy'r ail roller, notched roller. Hwn di'r un sy'n torri fel yn ei tagliatelle i ni. Dwi wedi bod yn watchad Masters of None gormod o ddysgu. Ond dim watch amdan Netflix binges fi, fod yn onest. Top tip ydi i wneud siŵr bod 'na ddigon o flawd ar yr sheets pasta cyn rhoi nhw trwy'r roller a fydd y strands pasta individual yn sticio at ei gilydd mor hawdd. Wedyn, ydych chi jyst bwndlan nhw fyny at ei gilydd mewn cwlwm bach fel dwi yn amlwg ddim yn gweld sydd wedi'i neud. Ydych chi'n neud bita nhw'r diwrnod, neu roi nhw'n freezer. Dim byd na erbyn roi nhw'n freezer, ta na bag allan, tafel mewn dŵr poeth, 2 funud a dim fo'n barod. Ideal de. So na chi, homemade pasta, dim byd rhy anodd am hynna nag oedd, blaw am yr PhD, ti angen i wneud nhw, ond ta waith de. Angen dysgu bob dydd does. Diolch am watchad, a os ydych chi eisiau gwybod be arall fedrwch chi wneud o'r pasta, croeso i chi fynd i watchad un o'r fideos eraill. Ond tan y tro nesa, gethyn sy'n yma efo artisoniaeth.com.
Diolch am watchad, a welwch chi tro nesaf.